Sagudahin nga ti surat ti pakasritaan ni Nanadina na Poluan ulidan. Dear Manong Nemi. Malemen, nga magruburbuat Manong Nemi na ito anak ko. Nene, papa naman Ha? Julie, nanang, papa naman ang daawis na kiti, ha? Gagiyam ko. Magrabikam ka, no? Sa kamto mapan, dahil, ano naman ti pangawis na nakata kami, di kat mapag kami. Susapo, ya. Julie, sangkan nga balasang. Jacket anak mo, nga ni Mimi, iti balasang hen. Ket sa mong orayan, ni Ernie nga asawam, nga danda ni sumang perita nga nagputi trabaho. Katapi ko maurayan. At nakarot pa ba nagnanang? Sabi, sanaltek. Napimpindasagi din, no, lumasin kayo. Gaya naman ti ko nakili. Ngamta kayo lagi ni tatang tibag igawid ka na kami. Eh, sino ka ti kadwayon to? Nukas pagarigan ta, subi na kami. Kaya nagkapsut kayo. Siyak ti burudek nga nakyunanang. So, drumbang nga, siyak ti dumen na kada kayo kinitatang. Wala na. Nakon. Di mo kat orayon ti asawam ta pagkada kakengkuha na. Tinawaga ko nanang, nagpakada akon. Kat orayom ni Mimi Api orayom pala ni Mimi. Kat kumusta ni Mimi? Kumusta ti pa nagbasam? O naman. Tinawagak idan. Tinawagak idan. No, agpepesot ako na. Ito sumangpet ni Erning asawam. Sigurado sa lutsudan na. Napanan ni Julie nanang. Kuna na ito. No, sumangpet tumadi anak mo. Lola, napanan ni nanang. Sakti pagsalutsudan da. Wano saan kita ni tatang mo pagsalutsudan da. Kaya bagayon to, nga ada kwa atendaran mi nga party yakam nga agbabarkada sa kam to kayat mi paparan di arabid to ba no gawid ka pude kayo nanang kay nga talaga adak pa lang kami tipo dariwa nasasasa ng peso na sumina kami manong nemi hangkon nga naigawid ti anak ko pudno ti ko na manong nemi nga ni Jolie ti Burdek dadati ka po na nawapay ng isuda, iti agyan, iti sinong may kiniinso nga asawa. Di magbintasan naman kay di agad, nabigsakam pa lang ang asawa. Dati asawak manong naming, tultuloy na tatagbangbangkag, kinagmulat agtarakan titingwen. E dito ta siya, tumultulok matking kuha na. Ay, pinakasaksakit. Dito balay, ti pakakitahan ti panagabrod ko. Dito balay. Saan nga nakapaggraduar, dikiti inauna, nga anak mi, iti asawak manong gabuta, nabalugan da. Adak di abroad. Adak dito agtrabaho, anak ko. Sika nga inuuna, agbasa ka ti kolehyo, tap nabindas to biyag mo. Bidad dati second year college, nasikukanda. Nako. Nakiasawa ka din na oras. Si Marono, at dati third year college, dati sumarono nga lalaki nga inaunang anak mi nga lalaki. Nakasikog mo. Kat di may katlo. Kasi di matlahan. Kat di may kapat. Nga isudata ni Julie. Awan. Sinukukan mo't ni Erning. Ang dami ng asawa, dagiti anak mi, manong naming yung kasta konak. Tilang pakakitkitaan, tinak panag-abroad, panagbaling ko nga DH, Domestic Helper, manong naming dito, Hong Kong, kat dito balay. Imbaga, tanasingpat ni insong asawa. Hanang hanang tinang-taw di kita nagbambanog ka. Gam tinang-taw di kita nagbambanog ka manong. Kat ni, di kita anak ko. Awang pulos ni may sa pinapag-graduar ko ina. Yung baglagid dia, tada balay. Tanawon ti balay,
Awan pulos ti pakakita ti banagabrod ko. Iti dumteng ni Mimi nga pukok manon nimi iti inaudi nga anak ko nga ni Julie. Imbaga tamay maysa. Manuak man lola. Siya na kaniyapod Diyos po. O, kumusta? Di pa nagbasam? Okay man, lola. Amok nga awan ni nanang. Gabot na tinawagan na kakano. Anak na tinawagan, di nakapagpakamon. Agdigo sa klabiit na makinanak, lola. Kalpasan na kitrumarak. Papanam. Adamat papanam mi kada kiti barkadak. Ore lepas ti exam. Ni, apeksan ng kay lola. Napik ka tao kay lola. Agina kay lakit ngagpaiso. Agina kayo. Kahit ko sa lola. Kahit naman nagbanlog ni nanang mo. Imbas ko mga agluto. Ngam siyak tagluto. Hanap pa inoray ni tatang mon. Nga ti asawa ko makit urayin na sa batin di asawa na nga napan nagtrabaho. Saan ang tusukatan o tulungan nga agsukat. Ngam sumangpit to ni tatang mo nga awan ni nanang mo. Dakamdulaan ka ni lolom ti adda. Kinuray si ka. Gabot daw damat papanam ako nam. Di kahit panagpadayo ka balog paunay nga takay nga gina. Sa bagay sino ko umalaan ti anak no sa nga ti ina. Idudumteng muten ni Erning manong nemi narang dakon. Kalawan anak, agad talaga marik na madlaw at ibandog mo. Nagbuhos ka mga min. Madapakit overtime mi kumang saan ako nga naki-overtime nanang tao. At bagbakik. Ni Julie, kaya magana kanya nga tinawagan na kang nagpakada. Ni nga Mimi, kaya agpada da. Nga da na pananda. Amom, Erning Barok, agpadpadala una di kita gina, ti asawam, ken ti anak yo, kakaiso ng anak yo. Baga damay maysa. Bagbagak mat ida. Wain, binagbagak ida. Di makaskas di madlata nga aramidan dati kay kayad. Katsika, di mo ka di padpadasin nga bagbagaan ida na kwa. Anang, awan pa nagkuna yung kanyak. Awan pagkunaan yung kanyak. Kabuta talaga hamat nga bagbagak ida. Ngayon, panunutan nyo niya. Di na kayo pwedeng gan akas inana. Ken lola ni Mimi. Siya tugitin nga ama. Ken asawa. Tsak man amo. Da kayo madlante makasungbat nanang. No sino ti imal alaanda. Na. Saan nga siyak ti imalaan ni Julie, anak ko. Numan pa siyak ti inana. Uri bagam nitatang mo inso. Sa anak na balog. Nasiyat pag-ugaling. Imsan nga di ako nada nanang. Dato kita nga saksak din tinagim yo Saritaan lang. Ayan tangay kita ti issue dito kita giti agina. Sanggadi nga dagiti naganak kadi isu dati mangipakita ti pagulidanan ti giti anak. Gusto ko na. Angem depende di anak. Nusurutin na itinapintas nga ulidan ugali won ulidan dagiti naganak. Labay kang nga naikamang ka na kami, Barok. Tani, graduating ni Mimi. Nakita mo't no kasanot ugalik aramid ming agasawa. Hala, ato dagiti gundaway nga sinugbat kam kinitatang mo, ng gagangilang detang, yung tunakuan, ayos tuwanan. At dapat dagiti gundaway nga medyo makalakip ni
tatang mo ken mangsiyat pasaremet agsangong kam nga duwa. Inamte ko na nga gagangay lang. Saan nga mapal makibarbartek, inom ni tatang mo. Katsyak met, balay, bangkag balay, pasaremet mapanak din tatyanggi, anak met na makikarkaruba unay, anak met na chismosa. Anak ka na balong. Numampi ka baylak pa lang, mati mapanagpaspasyar, mamatender ka na kita padaya, punsyon. Naputam ka din. Nga nagbaling kami nga balog kini tatang mo. Dikat kahit ng sawen. Kahit bagakon. Saan nga natulad dagiti aginam iti talugading ulidan nga dakadakmi una da kanyak. Ngem ket di makit-kita ni Mimi ti aramidan ti inana ket iso ti sursulutan na. Pagulidanan na ni nanang na nga saan na siya at nga aramid. So nga saan nga siya ti malaan di kita agina. No diget ni Julie talaga natangkin ti ulo na ket ni Mimi nga anak yo isut imala ken ni Julie nga asawa. Nanang kasano nga mapagbalbaliw ta ida. Nagpasot ko na yo. Pagulidanan di kita kanak. Ngem saan mat nga simurot ni Julie kada kayo. Pagtuladan di kita naganak. Ni Julie kat ina, ni Mimi kat anak tultuladan na ta. Ina na. Ala, mawatak tikayat mong sawan barok. Imbag lagi din. Talakasawa ni Julie tikaskan ka nga. Amom ti responsablem, agtrabaho ka, manggad ka, para di panagbasa ti anak mo. Ken pagbiyagan tayo, kunak na hangmat nga si Mina ti banga, may mas ti banga tayo. Kaya dalawa na ti pagyaman namin sa bagay. Ure no, sisina ti banga tayo, kat kabaylan mi ken nga ang asawa, nga pataudan ti pagbiyagan mi, kapag agmulmula kami mat ka nagtartaraken kami. Baka dadupay aggapu ka dami, ti para kada tayo. Baka ti soldom laeng ket mapanlaki ni Mimi ti panagbasa na. Baka kasjay no kwentain tayo. Nakaadutan na nang. Ngem di ba panot ti papamangan ka mabisit. Ay, musing ka na. Alakat ilangin na karot agito sa rin. Ni tatang mo, adatalikod, pakiayam. Dandan ikang kanayon manong nami nga taltalukam laeng agsasangong umangan itirabi. Dami nga agasawa, ken ti manukang mi, nga asawa ti Burdek, nga anak mi nga ni Julie. Gabutawan di kita gina, agpadpada nga na pananda, barkada. Araramidin mo ti amin na pamagbaga. Ngayon kastamad lahat at mapaspasamak karagiti agino. Kinabunno naman ng nami adamat kidip pambabasol ko iti bagik no maminsan. Napimpidas ko mano ti asawak ti madayo nga napanagtrabaho ti abroad. Tasyak nga ina, tinabati nga nang kita kadagiti anak ko. Tanalalaing ka no manong nami nga agudir dagiti ina ngem ti ama. Dati ama, akamda, agpatao diti kwarta ka sa pulanda nga sang kapamilya. Sekundary lang iso na nga mamagbaga ka dagiti anak. Kang runanti amin nga mamagbaga, mga sikaso, mangkita ti pagsayaatan, ti turong, ti biyag, dagiti anak ket ti ina. Idi adda iti abroad, hamot nga agsarda ti panagtawag ko kadakwada nga mangbagbaga kadakwada. Ngayon sa bali lang ti personal nga saan nga tawag.
No kasta nga, pagsalitaan mo met nga gasawa, ti may panggip, ti sa nga pa nakaiturong dagitan nak mi. Kula namat kanyak, ti asawa. Siguro ko tada, bidot ko bakit. Nagbalinak namin nga nasingpat. Dahil tamat pagdaksan na, no ti ama, kahit naanos, nga saan nga ungit. No kumata nagbalinak, iti nga naungit nga ama, nga magdisiplina kadagitan ko. Siguro, hanga kasto'y tinagtungpalan da. Anong gutat bakit? Naluk na nga. Lukas na kami nga, sumangpad, dagitan nagtang, maladaw. Kasaritak edad na siya. Apay nga na daw ka anak. Di mo ka di amo, nga delikado, malado nga gawit, napnapanam. Adadamat nga di barkadam, ti susurot nga ti panagbasa. Kat nung agrasunton, hawan tumatenda doon sa lutsod ko. At pasensya kayo, tatang. Jaktun araramidan yung tumaminsan. Nung nangit ko na diyan nga saot may isang anak, alakit, agsatingan sa diyan. Ulit-ulitan da. Ti ba nang ulit-ulit da? Ti sadang pa nang tungpal ti karida nga, hantun nga mapasamak, jaktun ulit-ulitan da. No kadagiti ko mga panawan, kat nagpungtut akon. Nagungat akon. Medyo sinaktak ko man, binaot mo no. Ngayon saan ko inaramin? So, bidot ko. Tisang ko pa nagbaling nga natangkan. Naungat nga ama. Ada pagsayatan na madgayam, naungat ka. Tada pa nagbuteng ti anak nga madisiplina. Ulidan. Lalalos to na lakay. Sunan. Antang nga pinabasol pa'y. At da pagsayatan, tinaanos. Ngayon no, sobra magtianos mo. Abuswan da ka. At damat pagsayatan, tinaungat. Ngayon no, sobra mat nga ungat, agad delikado. So nga aming nga sobra, wano aming aglabas, takas. Rabiin ton manunemi na sumangpet ni Julie ket nabartek pa. Manunemi ni Erning ti na mangilukat tiri daw. Mangikuntong at ti dialogue daw. Nabartek ka nga si mangpet. Oo na yan. May sakan ng asawa. Balasan ng ti anak ta. Ano kasto pala tararamidam? Ay, pasensya ka ni Ernesto. Na-enjoy aming aminti na ginom ka rin. Amiga ka da, amigo. Huh? Sweetheart, pasensya ka na. Paunay ka man tin, Julie. Kami na dungeng kaning nagbalbaliw kan. Ngimi sumot lang iso. Badbada kayo lang nga gina. Ni Mimi aging ganay ta, awampay. Ano ba, awang pagdanagam, sumangpit tumudlat ta. Kasi lakan niya. Si Manawak, si Mang Petak. Kasi naman ka ni Mimi, sumangpit tulat ta. Ngayon di ka kadimandanagan king kuha na. Ngayon may ka nga ina. Ngayon kasto yung oras ni Rabi, awampay ta anak mo. Agad madanagan ang latang yung anyat babalin ko. Basta ti amok, sumangpit tulat ta. Kasi doon natatakas sumapasama kayong kuha na. Basol na apay, palubos na. Naslakan niya. Ako matatakas sumapasama kanyak di kada kitirwar. Agin enjoy ak lang. Agawid akmat. Ako matatakas sumapasama kanyak ti papanak. Kaya pag panagawid ko. Sumang ba tulad tatanag na? Sinuntong artimang nukat diri daw para kayong kuha na. Kada anak to agtrabaho ni bigat, mapuyata na. Ayan. Tasyakton. Ha? Tawag ak di anak ko. Di anak ta. Hangko nga isay silent di cellphone ko.
tapag ringan nanto no dan dito balay tapno makariingak kaya tut mangilokat diri dawen awanen awan questionan makan dagid dan hindi mo di ka dito pagim ha umay ka man ta aron nagtarik na sweetheart come on siyak ti gawa wild ak nga wild ita ringek tarik na umay ka kasta no ko ti eksena man kasi lada pa nagpada ti asawak ken ti katuga manukang kumano nga lalaki no karinyuanen ni Julie Suna maros matentirik na malipatan ng tigungan kasano nga di ulit-ulitan ni Julie ti aramid na kadaging gaman na diyang apay kastamat na sumangpet ni Mimi manong no ni Julie ti mapan mangilukat ti ridaw awan ti dialogue ala sobrekan kamaturugan uwan mama kunan tumadlat na jay hanggang si aping daw ka aping kas arabida hamo to ulitan to pa makita ko sa ostoy awan kapatagpadpada na nga ron anyan ti kito yung ulidan saan nga siyat na pagtuladan intun kanong agbalbalo di kita gina kan di ka agsardeng di ka agkurkurang ti pamangbaga kada kwada kabigatan na manunemi isunto pa lang met panagsasango mi ang mga tasyak manunemi ti agkuna agagad te kaman itang bigat ha nisot ko na yun nanang di iso anyam dito kiti sermon nyo agad pangpaimas ti panangan si kaman gamin ti ag sermon lakay kunakno ka anong name ay sigalata bakit mamatenti ka diyan ako na yung mamut nagsasao kaya mangmangan kami manong anat oras idi si mangpad ka dirabi Mimi dinamag ko diyak kinita direlok idi lola so anta ka mga oras nasiya takas na pa nagsumbat kita pa sumbat ibagbagak lola iti sumangpad diyak kinita direlok diyak kinita di oras di cellphone ko so kan diyak mo no anang oras gusto mo di sumbat ko lola kapag siya, bayan yung ulat ng mga minsan, kitak to jerelok, makaapaman makasagpetak, tap no, may bagak, no anya nga oras, no sa lutsudan yung tumanen. Gusto di ko na, ti anak ko, nanang, mamang, nanang, diba? Kanuno nga matagpadpada kayo? Imbis kasi ka nga inana, timang bagbag kang kuha na. Siya pa lang alula na. Yung kasano nga bagbagam na anak mo, kad aramid mo, kad aramid na. Kuna nang to ket ni abi propaganda ket aramid mo mat iso nga si Julie sikat ti mangisardeng ti mading aramidem tapno awanton ti pambaran ni Mimi nga mangtulad ken mangmangan tayo nanang kunan tumat ni ring awan ti sabali nga oras sa nga kastoy so ang handili mambalin Mimi ay Julie isardeng mo ti panagbalog di ka mo bain siya pa lang inam ti panorem nga gistiman dito balay. Idin to tadda ka nga adan asawam ken adan anak mo. Aginanakam ko mang kay tatangyo. Kaya po adan bukod yung pamilya. Ngam ta kampi palit. Edi gisina kam ton. Tamo sumardangan. Duwa kay tulatan. Karning mangipatagdanan tan ti bukod da balay. Ngawampay tumanay nga magastos. Agkasara tayo. So nga manggita kan pambali na pagkasaraan. Paunay kan Julie. Nga dahil at solusyon di problema. Kito, tam na awan to di makikita yo. Tap no sa dakam to nga bibiangan pa. Awan to bibiyang yun kada kami. No at solamin to nga balay.
Handa ito nagkakabalay, so akong bibiyag yun kontra kami. Aramidan min ito lang, kahit ming aramidan kini Mimi. Oo, na kayo. Anong naimi ka sa no, nga maisurom, tinatangkay ng ti ulo na. Saanan nga matukul ti saran. Inagsarita kami nga tutudwa ti asawa. Malusom itang bakit nga makisinadan. Awan tong ti bibiyang dan, no. Anat mapaspasamak kadakwada. Saan ta nga nagkurang ti pamagbaga kadakwada. Sige. Siya ka din nga may stress. Teko na akong lakay. Nataingan tan. Manot apukutan. Ada pa yun apukutan itoon. Kadagit inauna. Ni Mimi, graduating ngayon. Isot inauding apukuta. Gabot tayo isot anak, kakaiso ng anak, burdag ta. Ni may bag, tatapig sa tapay laing. Doon ay pagkimanyamantar, kinapon Diyos. No, gap apukuta dito. Si Mina dangag paiso nga nung name, limbag antirignak, tawan ti makitkitak nga madi nga mapaspasamag. Ngam kasla, masirsir matakman. Nga, sumangpet ni Mimi, agrubuat, pumanaw, awan tut madanon ng inana, sumangpet to ni Erning, di pagdagusanda, awan tut madanon na kadagiti agina, gabot agpadpada damat nga balog. Napinadas ko manon na nga pinuntak, ti apo ko. Ay lola, nagraduar kan tun lawas na. Wen lola, sunalang ta, madlawan di tiyang ko ang turpos. Masikog ka? Wen lola, nakita anang art servina na, nagturpos ka, masikog ka. Hanggang ko malang nagbasbasan na balasan ko. Nakaw. Nagraduar ka kang paiso ang masikog ka. Di ka din makapagturpos ka, mo madlaba itrabaho data kursom, agsipod aganak ka. Kaya di ata, ikasar na kanto data kasikog ka. Walo lang, ikasar na. Apamanlaki di makamalpas di pa nagturpos. Tawagan na kayo ito kini Lolo, no, nito nga schedule ting kang pa nagkasar. Ito tawagak manunimi ni Julie. Hello na lang. Tumawag ata, di mimat maore tawag yo. Mimat maore nga kumustaan na kami kinitatang mo. So ang siya akong timawag, katawag ko lang kini Mimi. Masigog gayam. Wanang. Masigog. Adala po kumi. Nga po ko yung tituod. Naragsak ka? Sino ko sa nga maragsakan ka at Anton apo ko? Nga apo ko yung tituod. Maragsakan ka. Nga graduar ti anak ko mga masikog, nga di na maiobra ti kurso na, nga gasawa nga di na oras. Dahita takal-alaan. Nakaalaan ti kinaliway mo ngayon. Naanang man, nagpada talang mat Di kakapsat ko nagsikog. Imbag pa ni Mimi, tagraduar nga masikog. Ngayon di kita kakapsat ko nagsikog, nga saan nga nagraduar, kas kanyak. Iso nga nalaring MC ka na lang. Gabot na paggraduar ko, ti anak ko, sakbay nga, agasawa. Ngayon, da kami nga kakapsat nga babae, hanggang man nakapagturpos nga nagasawa kami. Di ba? Noon na pasamag di anak, aking basol. Naganak. So ano ko nga ngayon nalalay nga kata paggraduar ko ti anak ko ngam di kiti anak yung ay. Diyos ko. Alawan anak ko. Awan na pasao. Ti ko nakid di. No daman nagliwayan mi nga naganak ka na kayo. Ano gutin mi?
Hante ko na ako napanag iti abroad tapno mapagbasa kayo. Hindi numit kinayat na graduat. Nag-aasawa kayo nga din na oras. Bagtanadaan ka din anos nga asawa. Ngem, pupuutom ti sao. Mauman to kayo kan earning. Nusang ka agbalbali. Nabang kam nga rod, manong naming ang asawa, graduar ni Mimi. Hindi agkasarda. Iti asawa na manong naming. Bakit di ata, da asawa na nga. Agtrabaho gaya kan. Kahit nga asawan, timulad, iti naganak yan ko na. No bay kasta, ni Erning, kahit saan nga nagraduar, gabuta, construction worker. E dito ti asawa ni Mimi kat nagturupos ti kolehyo, mahupo bisita. So nga medyo nagasgasan. Manong name. Yung ti makadakas, at naman ta communication me, no, tawagak ni Erning. Pero, kumusta kayo? Nanang, dito di balay, dito ka serang agmemesa. Kat asawa. Awam manin. Bigiti nga rin ag-asawa. Kat adadaan, di balay da. Talaga ka din hindi mo mapagsardeng da asawa. Nanang, pasensya kayo tulangin no, panawak ton di asawa. Oray ta, adamatin asawa ni Mimi. Ay, Diyos po. Di ka nagsina kayo doon. Kapilitan na kasta. Diyos ko, nida ito yan. Aw malapupulos ti napinda sa pagtungpalan. Gabati mading ulidan. Inaramid ko ti amin, nanang. Ngayon ti tawang saan nga mauma ti kasta. Saan nga parang balbali ni Julie. Malaki tao marami da. Kahit no kumusta agmat ni Mimi manong Nemi tawag. Mimi, Lola, makadisturbo kayo. Ay, pasensya ka na. Iha mo kung mga sinong bata na. Sinong bata, tap numamuan nyo nga makadisturbo kayo. Abay, busy ka nga mga asikaso iti anak mo. Awanak sa balay. Kat di ubing, di anak mo. Adama di katugangak. Nilakay mo. Kat simang pad nga taan na. Di balay, kalpasan nga nagkapod yung bisina. Yan tayo mga rod. Nakalag di barkada. Paunay maten. Diyos ko. Inton ka ano ti pa nagbalbaliw yo. Kalpasan laing ti makabulan tinawagak matmanan manon na ti anak ko ni Julie. Hello, Julie. Nanan. Di lamon na sa diyont ayan ni Erning. Niyapag sa tibag sa pulam ti asawam. Abayawan. Dua lawas itan ti sang simangpet. Yung sang kumadan na kontak. Napanak pa nagsalsalutsud di balayda. At kunada. At akanong sa balik ka din nana. Tanao makalong kanya. Inaramid ng hardadim baga na kanya kini. Hanang nga makaanos kin kabalasan ko. Takasano na amamang pag nga ibagbagami nga agbalbaliw kan at tapayin apukom. Tinalawan na kan sa sino ko ba tilalaki nga saan nga mauma? Baka dapat atap na nga di pa nakibalbarakadam ka dapat sa balin nga mangbambang ka. O ana, ang gusto? Kahit ni Mimi, kumusta met? Tawag ako kumapay lain. Bareng amunan no, sa diyot enti amana. Naging kang iti may nga aldaw manong Nemi.
Simangpet dito'y balay, dagiti agina. Ano kita sa una ito? Kung may kayo sumarungkar, kung kumaangim. Apa nga, adong matiarwatin nyo. Mimi, apa eh? Pinabanaw na kong ti asawak, Lola. Ti anak mo nga eh. Adakin ko na, di nakayat gitid kanya. Managbaybay, ko nung nga ina. Diyos ko, kalat nagtungpalan yung nga gina. Insina na ka ni Erning. Otro, dati anak mo, naisina man. Da kayo nga agina, di kiti naisina. Agpadpada kayo nga insina da. Gabot agpadpada kayo, ti ugali kat aramid. Hindi ko mapala una na kat madlaw yun. Nga madit ibunga ti araramidan yun, di ka pala nagbalbaliw. Idagtong pala kayo, matlaing ka na kami. Nataingan kaming kinitatang nyo, kinitatang mo, kinilolom. Nanang, et nga gina, nga dito iti pangrugyan, ti panagbalbaliw. Una, tas sino kumahor ti mangted ti pagbalugyo? Da kami kinitatang mo. Ket siya kabalasan ko. Naggraduar ka man. Bakit iyo ba na muna? Ti trabaho, ay awan. Ingraduabon. Kasi ti plano mi nga kininanang lola. Marmaring no, makabagsinublian ng kam tumatlahin. Iti asawak, no may panagdag ko, iti panagbalbaliw ko. Tama? Kasi ka, Jolie. Marmaring no, sublian ang tumatlahin ni Erning nanang, no makita na ti panagbalbaliw ko. Good. Anya di kitinaskan nga balbaliwan niyo ang gina. Tikas lang dapat patag di barkada ang inti pamilya. Good. Alasapi ko nga rod anak ko. Tababayan iti na impapusuan nga panagkariyo. Madlaw ko kahit nga na impapusuan ka puta. Haan nga aling-aling nga balikas. Hanga kaslaidi nga. No mabagbaga ang kayo kat supyatin nyo. Nga nalalaing kayo pa yung di mamagbaga ka na kayo. Maamiris yung nga tamad kayo ti bunga ti mading aramid yun. Han? Sama na nang maamiris ko. Mimi? Maamiris ko, Lola. Hindi ko mapailaing. Awan anay nga ni nanang. Awan anay mo nanang. Si Katiya. Agbaling ko mga. Mangdad kanyak. Napintas nga ulidan. Samad nga napintas. Sunusurot ko ka. Alasan kayo nga pinamasul pa. Tangan na ko, humat panalado ti amin. Namampay talaga nga. Inoray yo pa lang kasto ti mapasama ka na kayo. Sa kabayan ng naamiris yo ti amin. Sige. Welcome kayo dito balay. Welcome kayo. Welcome ta kayo kinintatang yo. Nilulong. Kaya nakarati panggap mo. Ita. Julie, nga trabahuan, mapangkagsapol sa trabaho, mabaling mapagtrabahuan. Ilin to tani, Mimi, kat adan graduar na, diploma na, alis to lang makasapol iti trabaho. Tumulong kada kayo dito, nanang. Napigpig sa akngam da kayo. So nga siya tikang runang tumulong. Tatang, aguni kayo mata. Dati ngamin, wayo nga, mamanong aguni, hindi pimanaw ni nanang tanapan nagtrabaho. Lalala kita, isak man hindi agibasol. Kasto ba talaga ti ugalik? Anak mo nun anak pulos ka nagong-ungat. Hindi naman pa ulit yung badi ang aramin dyo. Ano putak mat ka? Nung nagbalinak ko mga naungat, nagbalinak ko mga stricto, ang kumakasto ti agbambanagan nyo. Ulidan ka talaga. Pag-ulidanan. Saan na siya at tika naman ito yung pag-ulidanan
talaga agbunga ti sang na siya. No, balbaliwak nga mayanak, balbaliw nga agasawa, balbaliw nga pumuto ka, kuma, no balbaliw na buhalin tiyang balbaliw. Mayanak pa'y maminsan. Agasawa pa'y maminsan. Pumutot pa'y maminsan. Saan kuntong nga ramidan ti nalupoy. No, dikat, natibkerak, ngamang disiplina, kadigit ti anak ko. Naladawad amin. Naladawad ti amin. Barbaring no, talagang agpepesos, agbalbaliw, hindi kiting ang gina. Sapay, kuma. Noan niya di ang karida giti aginaman no name so tinungpal da. Nakastrek ni Mimi iti trabaho na mga opisina. Pero ito talaga nakagagagat ni Julie ang manggamol ti bangkag kan nagtarakan. Ananawa ay may paino ko. Kit ni. Medyo hanang agbalbalog, medyo kunakta, medyo masaremot mga ruba. Diyan mo ano, andamad la komunikasyon da, iti asawa na, ano manan kat, agri ti cellphone na, Erning, pananaman no ka. Siguro, monitor met ni Erning, manunamin at mapaspasama kiti asawa na. Kastamad ka ni Alex, nga asawa ni Mimi. Dati may sangal daw, manunamin. Imo na, nga dimteng ni Erning. Tatang, nanang, anda. Oy, musta? And then bukod pinga balay. Iti may kaduang asawam? Anak na daan, may kaduang asawa. Trabaho ka na gurnong. Nagbalay. May ko kumang sukunin ti nakita gina. Kita lang asawam ti sukunin ma. Tadaan mo sa bali nga mang sukun kaniya. Mimi. Hindi sumangpet manong Mimi ni Julie nga nagkapoy ti bangkag na imatangan mi nga agasawa ti irut pa naginarakop dagi agasawa. Ken ti maulit-ulit pa nagkari ni Julie. Nasulnitan na kita kurangan na ti asawa na. Nga dinanton aramidan ti sa nga nasyad nga rami. Kada di matlahay nga daw manong Mimi nagpakada dagi ti duwa. Tawagan ni tulangin kini Mimi. Kaya ni bagayon tulangin kang kuwanan ng sumangpet, tatang, nanang. Na nagsinubyanan kami nga naganak kang kuwanan. Jadi sumangpet ni Mimi, manong Mimi, siyempre sinapol na. Ni nanang na. Nakita mi tiragsak kang kuwanan. Nakasaysihat ni tatang, ni papang, tanaawat na pa ni mamang. Nakita, isip na ikarin ako. Nga naipakita, talaga nga panagbalbaliw ni nanang mo, ni mamang. Sumarunumat nga daw manong. Kabigatan na nga bata Sabado, adda ni Mimi. Sumardin nga kotse, manong na imi, tisango ti balay. Dumsang ti may nga lalaking adda ubahan ng ubing. Uy, ni Alex, ti manugang ta. Ay manugang. Uy, manugang. Ti asawa ti apo ko ta. Kente apo ko tatuon sa tumpana. Kita ni Mimi, di kiti agama, sa tuwan ni taray na, ano nami, napan ng sabat, nga nangarakop ka di kiti agama. Gabuta mulatan, ano nami. Ni Mimi nga umaynan sukunan ni Suna. Tadamad gayib komunikasyon nan. Simrit damit lang Kasta, so blabit mamat ka oba na to'y apo ko mitituod kang Alex Sabok. Sige, Lolo. Lola. Ala kita, umay mamatan sukunan ni Mimi. Kastang tulagan mi, Lolo, Lola. Kapata, napaniknikak ba talagang nagbalbaliw na kas kini mamang. Nagsinubyan na dapat kini papang. So pasensya kayo na agtuloy kang duduwa kayo. Talak na asawak. Hanggang nga baling ang duduwa kami ang pok. Titas kayo, ket na siya ati kasasaad. Kasasaad yo.
ken kasasaad dagiti naganak ken ni Mimi. Dahil magkita adra problema na lang. Kada inauna anak mi, kada po ko mi, awan ni problema. Kaputawan nagsisina ka na kuana. Ni matlayan ket, Jolie ti adda nang isina ken kuana. Nga ti pati ti anak na isina. Agpadpada da nga ginangamin ti aramin. So kapadpada da nga na isina. Ngamitan, haanen nga mapasamak petisina, agsipud tagpadpada da nga na singpet, ken nasiyaan. Kaya agdama manong ni manong kunak at numapay inaunak ng tisika. Ag 87 ton titawan ko, 88 tumatin nilakay ko. Pagpintasan na, agma-maintenance ka man nga agpaiso ng babayanting kampan ng tagibad ti salon at mi, iti kanayon mga panaglenot, iti bigat, sa kantuman na naglenot, iti malam, pati ti rabii, aglenot kami pa, no makalagip kami, iti asawa. Ha? Baka di kayo mamati. 87 kan 88, makapagbembang pa lang, uwan. Gapong nga ta, nagtultuloy, iti ayan-ayat mi, iti asawa, nagtultuloy, dagiti irot ti rakop, kan nabarang agay. Numambay, dududwa kami, aon anyaman ang pagdanagan mi. Agsibot asadag mo ti ayan, dagiti anak mi. Ken, adamat nakasagana nga, urnong mi, just in case, mapasamak kada kami. Kaya dahil talaga una ti pagyamanami ti asawa, kang kanayon na kami nga trabaho ti Diyos, kaya't siyempre, kang kanayon ng ito, dagiti kasapulan mi. Dito nga ro, ti pakasarita, ket thank you, tilaing mo, nga nang iyabasa, ket sabi ko ma, tadamat naibatig nga adal, ulidan, ken pagsarmingan ti biyag. No ti sursurutem, ken makitkitam, ket nabintas nga ulidan, pagulidanan, agtungpal ka tinasyan. Ngem ti, makitkitam mo no aramid, ang paspasamak, ket saan nga pagulidanan, ngem isumat ti sursurutem, may sagbag ka. Ito yung natagyaman nga pagaya mo, nanadina, tate,